Все, да? Начинаем? Так, атьӑр пуҫлатпӑр тогда. Ну, пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, ҫак кунсенче юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче, вырӑсла каласан, октябрӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш наци конгресӗн черетлӗ саккӑрмӗш съезчӗ пулса илет, иртмелле. Ну, ӗнтӗ пӗрне съезд тесе мар, чӑвашла ӗнтӗ аслӑ пуху тесе калатпӑр. Ку пирӗн хӑйне кура чӑваш халӑхӗ хӑйӗн пӗр-пӗр вот вӑхӑчӗ иртсен хӑйӗн туса ирттернӗ ӗҫӗ пирки, хӑйӗн малашлӑхӗ пирки калаҫмалли хӑйне кура чуна уҫса памалли самант тесе шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен пирӗн Чӑваш Республикинче чӑвашлӑха аталантарас, кунсӑр пуҫне ӗнтӗ хамӑр чунра чӑвашсен хӑйсен чунӗнче мӗн пурри, мӗн пӑшӑрхантарни, мӗн ыраттарни пирки калаҫса, чуна уҫса калаҫмалли вырӑн хӑйне кура урӑх ҫук. Вӑл эпӗ ӗнтӗ хам шухӑша калап, ку вӑл чӑвашсен ҫав Чӑваш наци конгресӗн пухӑвӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак саманта чӑвашлӑхшӑн ҫунакан, чӑвашлӑхшӑн тӑракан хастар чӑваш ҫыннисем темелле ӗнтӗ пире. Ҫак съезда тӗплӗн хатӗрленсе ҫӳлти шайра ирттерсе яма тӗллев тытнӑ. Ну, тӳрех калатпӑр ӗнтӗ, ку вӑл пирӗн отчетпа суйлав пухӑвӗ. Ҫавӑнпа та чи малтан та пирӗн ҫав тӑватӑ ҫул хушшинче туса ирттернӗ ӗҫсем пирки калаҫас пулать ӗнтӗ. Мӗн ырри, мӗн лайӑххи, кунсӑр пуҫне мӗн туса ҫитерейменни, ун пирки те калаҫӑпӑр. И паллах ӗнтӗ тепӗр япала ӗнтӗ унта суйлав ирттересси. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗн хӑйӗн президенчӗ пур. Ҫак пухура, аслӑ пухура эпир Чӑваш наци конгресӗн президентне суйлатпӑр. Ӗнтӗ ҫӗнӗ президент тейӗпӗр темелле, халӑх кӑмӑлӗ пулсан ӗнтӗ хӑварма та пултаратпӑр, анчах та тепӗр саманта каласах хӑвармалла пуль. Мӗншӗн тесен Чӑваш наци конгресӗ вӑл хӑйӗн уставӗпе пурӑнать, хӑйӗн уставӗпе ӗҫлет. Ҫав уставра ҫавӑн пек ҫырса хӑварнӑ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пирӗн хамӑр республика пуҫлӑхӗ пекех икӗ срок ҫеҫ суйланма пултарать. Ҫавӑнпа та Геннадий Николаевич Архипов Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, вӑл эпир шутласа пӑхнӑ тӑрӑх икӗ срок ҫеҫ мар, ытларах та ӗҫлерӗ. Ҫавӑнпа кӑштах ҫав енӗпе илес пулсан та ҫӗнӗ президент пулмалла пирӗн. Ну, тепӗр енче Геннадий Николаевич хӑй те ӗнтӗ кӑштах чирлерӗ те сывлӑхӗ хавшанӑ пирки эпир те ӑна ҫав ӗнтӗ хистесех ҫав президент ӗҫӗ вӑл пӗчӗк ӗҫ мар, пысӑк яваплӑ ӗҫ. Ҫавӑнпа эпир те ӑна кӑштах ӗнтӗ чӑваш халӑхӗ темелле шеллӗ пуль тейӗпӗр. Ҫын хӑйӗн сывлӑхне ҫав ҫирӗплеттӗр. Ытларах халь вӑл пенсие тухнӑ, кантӑр, сывлӑхне ҫирӗплетсе пытӑр тесе ҫапла шутлатпӑр. Каларӑм ӗнтӗ, съездра пирӗн отчет тумалла пулать. Ҫак юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче Чӑваш наци конгресӗн хӑйӗн ӗҫне тунӑ пирки те каласа парас пулать. Ку енӗпе илес пулсан ӗнтӗ тӳрех каламалла, Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн витӗмне, хӑйӗн пӗлтерӗшне, хӑйӗн ятне чӑваш халӑхӗ хушшинче ҫеҫ мар, ытти халӑхсем хушшинче тупнӑ. Халь кирек ӑҫта кайсан та Чӑваш наци конгресӗ тесен мӗнле орган иккенне пӗлеҫҫӗ. Эп куна мӗншӗн калап-ха? Эпӗ час-часах хам Чӑваш наци конгресӗ ӗҫӗпе ҫеҫ мар, эп Чӑваш педагогика университетӗнче Этнопедагогика наукӑпа тӗпчев институтӗнче ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа тӑтӑшах регионсене конгресс ӗҫӗпе те ӗнтӗ, ҫав институт ӗҫӗпе те докладсем вулама, наука конференцисене тухса ҫӳретӗп те, вот конгресс представитель тесе каласанах пурте пӗлетпӗр теҫҫӗ. Ӑнлантарма пӑхап та, вот ҫавӑн пек организаци пулӗ, ҫук, ҫук, кирлӗ мар. Чӑваш наци конгресӗ мӗн иккенне эпир питӗ лайӑх пӗлетпӗр теҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ, енчен те организаци хӑйӗн ӗҫне кӑтартаймастӑк, мӗн те пулин ырӑ ӗҫ туса йӗр хӑвармастӑк ӗнтӗ, чӑнах та вӑл халӑх асӗнче те ҫухалать. Вот. Атнер Хусанкайран пуҫласа ку тарана ҫитиччен эпир ӗнтӗ Атнер Петрович Хусанкай Чӑваш наци конгресне йӗркелес ӗҫе чи пысӑк утӑм хывнӑ тетпӗр. Паллах, унта Виталий Петрович Станьял, унта Олег Цыпленков ларать, вӑл та Чӑваш наци конгресне йӗркелес ӗҫсене хутшӑннӑ ҫын. Ҫавӑнпа та вӗсем пуҫарса янӑ, вӗсем хускатнӑ ӗҫ ахаль ячӗшӗн ҫеҫ пулса пымасть пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Паллах ӗнтӗ, конгреса йӗркеленӗ чухне питӗ хӑюллӑ тӗллевсем лартнӑ чухне вӑл ӗнтӗ халь пӗтӗм чӑваш халӑхне ертсе пыракан чи пысӑк орган тесе ӑна малтан ӗнтӗ ҫавӑн пек шутласа йӗркеленӗ. Эпир шутланӑ тӑрӑх ман хамӑн шухӑш, вӑл Чӑваш наци конгресне Чӑваш правительстви, чӑваш депутачӗсем те пӑхӑнса тӑмалла пулнӑ тесе, ну, унти малтанхи идейӑсемпе пӑхӑнса тӑни мар ӗнтӗ вӗсене чӑваш халӑхне, чӑваш аталанӑвне мӗнле ҫул-йӗрпе ямалли, мӗнле ӗҫлемелли пирки кӑтартса тӑмалли сӗнӳсем парса тӑракан орган тесе малтан йӗркеленнӗ тесех шутлатӑп эпӗ ӑна. Ну, ҫак шухӑш тӗллев вӗҫсе кайнӑ, ҫухалнӑ тесе каламастӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен ҫак пӗтӗм туллипе 100%-пех пурнӑҫласа пырать теме йывӑр ӗнтӗ, анчах та ҫав тӗллев шухӑша тытса тӑма тӑрӑшать Чӑваш наци конгресӗ. Вӑл туса пыракан ырӑ ӗҫсене илес пулсан ӗнтӗ, каламастӑп, вот юлашки вӑхӑтра тунине эпир икӗ сес хушшинчи ӗҫсем пирки ытларах калаҫма пухӑннӑ паян теп-ха ӗнтӗ. Ҫак юлашки 4 ҫул хушшинче ырӑ ӗҫсем сахал мар пулнӑ тесе шутлатӑп. Сӑмахран, вот Михаил Николаевич суйма памасть, пирӗн регионсенче чӑваш наци культура пӗрлешӗвӗсем, вӗсем эпир Чӑваш наци конгресӗн филиалӗсем тетпӗр. Вӗсем малтан тӑван вуннӑ миҫеччӗ вӗсем? 32 пулнӑ вӗсем. Малтан 32, а халь? 93. 93. Вот шутласа пӑхӑр, мӗн чухлӗ. Кашни ҫав организацине вырӑнта йӗркелесси пирки эпир Чӑваш наци конгресӗ унтан ҫав юридици енӗпе пулӑшу панисӗр пуҫне тата ытти енӗпе те кӗнекесем ярса парса тӑратпӑр кунта. Унтан унтан артистсене, вот вӗсем чӑвашла лайӑх хитре юрлакан артистсене ярса парӑр тесен те ыйтаҫҫӗ те, артистсене ярса паратпӑр. Ну, хамӑр та тухса ҫӳретпӗр. Сӑмахран, хам ҫав филиалсене йӗркелес тата вӗсене пулӑшас тӗллевпе Российӑна урлӑ-пирлӗ тухнӑ тесен те тӗрӗс пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен Воркутара пулнӑ, унта йӗркеленӗ. Магнитогорск, Уфа, унта йӗркелеме пулӑшнӑ. Красноярскинче Валера Лукьяновпа карӑмӑр. Унта эрне пурӑнса мӗнле кӑна хӑйне кура организацисем йӗркелеме пулӑшса хӑвартӑмӑр. Кунсӑр пуҫне те тепӗр енче вот Мурманск, Санкт-Петербург тата ӗнтӗ чылай ҫӗре эп ҫеҫ мар ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗсем тухса ҫӳресе унти ӗҫсене лайӑхлатма пулӑшу параҫҫӗ. Ну, кашни каймассерен ӗнтӗ. Унта эпир пушалӑха каймастпӑр, чӑваш кӗнекисем илсе каятпӑр. Тата хамӑрпа пӗрле чӑвашла хитре юрлакан, унти халӑх ыйтакан артистсене пӗрле илсе каятпӑр. Михаил Николаевич та ун пек темиҫе хутчен тухса курнӑ. Тюмень, епле Саратов тӑрӑхӗсене ҫӳренӗ, пӗрле артистсемпе кайнӑ. Эпӗ каларӑм, Воркута тесе, Красноярск, Тюмень, Оренбург, унтан Минск. В общем, ӑҫта чӑвашсем йышлӑн пурӑнаҫҫӗ, ӑҫта Чӑваш наци конгресӗн сӑмахне илтесшӗн, чӑваш артисчӗн юррине курса итлесе савӑнасшӑн эпир ҫанта ҫитме тӑрӑшатпӑр. Паллах ӗнтӗ, халь вӗт укҫа-тенкӗсӗр нимех те тӑваймастӑн. Тепӗр чуне укҫа чӗнеҫҫӗ, пур тӗле те халь юлашки вӑхӑтра ҫеҫ, сӑмахран, уйӑх хушшинче пӗр 10-12 тӗле чӗнеҫҫӗ Чӑваш наци конгресс представителӗсене или артистсене. Анчах та ҫав укҫа-тенкӗ ҫукран эпир пурин патне те ҫитейместпӗр. Конгресӑн укҫа пулманран ытларах ӗнтӗ спонсорсен пулӑшӑвӗпе усӑ куратпӑр эпир. Вӗсем пулӑшнипе ӗнтӗ тепӗр чухне хӑйсене те илсе каятпӑр. Вот пирӗн Александр Иванович Самакин пур, вӑл тӑтӑшах пулӑшать пире. Унтан Владислав Леонидович Никитин пур, терминал фирма. Унтан Александр Капитонов пур, тус. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, паллаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пултаруллӑ, ну, тата хушаматсем тен, пурне те калаю. Михаил Николаевич, калӑр-ха, хушӑр-ха, туман пуҫ. Ну, чылай вӗсем. Чылай. Чылай. Пурте вот, ну, ӗнтӗ пурне те асӑнман йышӑн ҫӳретмеҫҫӗ пуль спонсорсем. Вӗсем тата эпир мӗн чухлӗ мероприяти ирттеретпӗр. Ҫав мероприятисене йӗркелеме те, ҫав мероприятисене парнесем илме те вӗсем чылай пулӑшаҫҫӗ. Вот сӑмахран, Чӑваш наци конгресӗ Кӗмӗл сасӑ чӑваш эстрада юрӑҫисен Кӗмӗл сасӑ фестивальне ирттерет. Кӑҫал вӑл пирӗн 14-мӗш, 15-мӗш пулать пулчӗ. Кӗмӗл сасӑ фестиваль. Вот унта ведь-ха эпир вӑл фестиваль ӗнтӗ тепӗр чун ӗнтӗ, может, тепӗр ӗнтӗ ҫитет те пуль, муш халӑха йӑхтарса та ҫитерчӗ пуль тепӗр ӗнтӗ, пӗр япала ҫӗннине шутласа тупмалла тесе. Анчах та чӑваш ҫамрӑкӗсем хирӗҫ, мӗншӗн тесен кӗмӗл сасӑ тесен пурте пӗлеҫ. Мӗншӗн тесен афоризм пек кӗрсе юлнӑ вӑл кӗмӗл сасӑ. Унта хутшӑнасси вӗсемшӗн кашни ҫамрӑкшӑн чыс ҫеҫ мар ӗнтӗ, вӗсем шӑпах ҫантан аталанса пысӑк сцена ҫине тухаҫҫӗ. Шӑпах эпир унта талантнӑ чӑваш ачисене суйласа енӗпе ирттерекен конкурс вӑл пирӗн. Вот Слава Христофоровпа Вячеслав Христофоров чӑваш халӑх артистне пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вот малтан эпир вот Лукьянов Валера, чӑваш ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ пулса ӗҫлет ун чухне ӗнтӗ Вячеслав Христофоров, эпир ӗнтӗ малтан ҫемье арпашуллӑ вӑхӑт, перестройка вӑхӑтӗнче ун чухне ӗнтӗ ҫавӑн пек конкурссем ирттермеҫҫӗ, ирттерме укҫи-тенки те ҫук, министерство та питех ӗнтӗ йӗркелеме май ҫукран эпир ҫавӑн пек шутласа тупса йӗркелесе ятӑмӑр та малтан пӗрре ирттеретпӗр те ҫеҫ мӗн тесен шутланӑччӗ. Вот Михаил Николаевич ун чухне хутшӑннӑ, пулӑшнӑ пире. Сисмесӗрех, хамӑр тытса чармасӑрах ҫав конкурс, фестиваль йӗркеленсе кашни ҫул пулса ирте пуҫларӗ вӑл. Унта та ҫав фестивалӗн тепӗр интереслӗ саманчӗ те пур. Малтан ун пек марччӗ вӑл, халь пирӗн регионсенче ирттереҫҫӗ. Регионсенче, Россия регионӗнче ҫеҫ мар, халь унта вот Минскра хӑйсен кӗмӗл сассине йӗркелесе янӑ. Ӗнтӗ урӑхларах Ят та параҫҫӗ, чӑваш шӑпчӑкӗ тата урӑхларах ятсем параҫҫӗ. Анчах та ҫавӑнта ҫӗнтерекен пултаруллӑ юрӑҫсене ҫав Кӗмӗл сас, сас Шупашкарта иртекен вӑл ӑна эпир пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен фестиваль конкурсӗ тетпӗр. Чӑваш Республикине ҫав ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Республикине яраҫҫӗ. Тата ҫавна та питӗ кӑмӑллӑ. Ҫав конкурссенче кашни ҫул тенӗ пекех тӗрлӗ республикӑсенчи, облаҫсенчи артистсем ҫӗнтереҫҫӗ. Вот пирӗн Тутар Республикинчен пулчӗ, Пушкӑрт Республикинчен. Вот вӑл хӑйне ҫавах кӑтартса парать. Ҫӗнтерӳҫӗсем пулни пирӗн чӑвашсем кирек хӑш региона, кирек хӑш республикӑна ил, облаҫа ил, пур тӗлте те пултаруллӑ чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, чӑваш ятне ҫӳлте тытаҫҫӗ тесе эпир ҫавӑнпа мухтанатпӑр. Ну, кунсӑр пуҫне ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ ҫулсеренех Чӑваш пики конкурс ирттерет. Унта эпир ытларах ӗнтӗ тепӗр чуне хӑйне кура хитрелӗхе кӑтартма тӑрӑшакан конкурс тесе тепӗр чуне калаҫҫӗ ӗнтӗ. Анчах та эпир ҫав конкурсӑн чӑвашлӑх чӑвашлӑх уйрӑм уйрӑмтараххӑн ирттеретпӗр. Чӑваш туйӑмӗ, чӑвашсен йӑли-йӗрки ҫав конкурсра ытларах курӑнтӑр тесе тӑватпӑр. Чӑваш хӗрачи кӗвентепе утни мӗнле тӗлӗнмелле хитре курӑнать. Унтан чӑваш тумӗсем мӗнле хитре. Шӑпах эпир ҫав конкурс урлӑ чӑваш пурнӑҫне, чӑваш йӑли-йӗркине, чӑваш аваллӑхне кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Унта куракансем питӗ тӗлӗнсе, вот халӗ русская красавица унта, красавица Украины пур ӗнтӗ, унта хутшӑннӑ хӗрсем те чӑваш хӗрӗсем пур. Но вӗсем кунта килеҫ те кунта пачах урӑхла сирӗн теҫ. Ну, вырӑсла каласан требованисем, ыйтнисем тесен те ҫав конкурса хутшӑнакансем хӑйсем те тӗлӗнеҫҫӗ. Тен те тепӗр чуне ытларах та ыйтатпӑр пуль. Мӗншӗн тесен чӑваш историне, чӑваш йӑли-йӗркине паянхи ӗнерхине мар, темиҫе пин-пин ҫул чӑваш историйӗнче мӗн пулни пирки, мӗнле тумланни пирки ҫав, ҫав конкурссенче ыйтусем тепӗр чухне паратпӑр та хӗрсем ҫухалса та каяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш аваллӑхне ҫырнӑ кӗнекесем пур, анчах та ҫав тӗплӗн мӗнле каламалла, шала кӗрсе Чӑвашлӑха уҫса кӑтартакан кӗнекесем сахал. Ну, чӑвашлӑх историне кӑтартакан кӗнеке, кӗнекесем чылай тухрӗҫ юлашки анчах та эпир питӗ сахал тесе вӗсене. Халь кӗнеке пирки аса илтӗм те ӗнтӗ, ҫав чӑваш кӗнекисем те вот эпир халь Чӑваш наци конгресӗ юлашки вӑхӑтра ҫав 4 ҫул хушшинче пулса иртнӗ паха опытран пӗрне каласшӑн. Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн хастарӗсене, активисчӗсене ытти регионти Чӑваш наци конгресс курӑмлӑ пӗрлешӳсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарас енӗпе илсе ҫӳреме пуҫларӗ. Вот эпир Тутар Республикинче ҫеҫ икӗ хутчен пулнӑ ҫав Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне хутшӑнакан хастарсене илсе карӑмӑр ятарласан унта. Тутар Республикинчи унта пӗрремӗшӗнче эпир чӑваш чӗлхи учителӗсене илсе кайсан та тӑван чӗлхене мӗнле вӗрентнине ну, ӗнтӗ курса тӗлӗнтӗмӗр темелле. Мӗншӗн тесе унта Хусанта пултӑмӑр эпир. Чӑваш чӗлхине унта 5 сехет вӗрентеҫҫӗ. Хулара. А пирӗн 3 сехет тесен те Чӑваш наци конгресӗ ҫапӑҫатпӑр эпир 3 сехеттен ан чакарӑр тесе. Анчах кунта питех итлесшӗнех мар. Пӗр сехет, ик сехет, виҫ сехет тӗк вӑл пирӗншӗн тем пысӑкӑш савӑнӑҫ. Ҫавӑнпа Чӑваш наци конгресӗн ҫитес ҫулсенчи тӗп задачисенчен пӗрисен шутне ҫав тутарсемпе чӗлхене вӗрентес ӗҫе тутарсемпе танлашасси патне утмаллине каласшӑн эпӗ. Ну, 3 сехет тейӗпӗр, ну, пиллӗкех пулаймӑн, ну, 4 сехет пулсан та чӑваш чӗлхине шкулсенче вӗрентессине 4 сехете ҫитерсен те питӗ аван пулмалла тесе шутлатпӑр. Ну, кунсӑр пуҫне ӗнтӗ халь пӗчӗккӗн Чӑваш наци конгресӗн малашнехи задачисем ҫине, тӗллевӗсем ҫине куҫнӑ май ӗнтӗ, тен, пирӗн Чӑваш наци конгресӗн структурине те кӑштах улӑштармалла пуль тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен халь пирӗн регионсенче кашни каларамӑр кашни регионта тенӗ пекех, кашни облаҫпа республикӑра пур, анчах та Аякрисемпе ӗҫлесе эпир хамӑр республикӑри ӗҫ пирки кӑштах манса кайнӑ пуль тесе шутлатпӑр. Вот сӑмахран, пирӗн районсенче Чӑваш наци конгресӗн филиалӗсем ҫук. Эпир ҫав малашне районсенче филиалсем тӑвасшӑн. Эпир унта чӑваш ҫак ӗнтӗ 4 ҫул хушшинче районсенче чӑваш чӗлхи учителӗсен ассоциацийӗсене туса тухрӑмӑр. Унта пирӗн кашни районтах ҫав ассоциацине ертсе пыракан хастар ҫынсем пур. Ун чухне ӗнтӗ филиал, Чӑваш наци конгресс филиалне те туса хӑварас текен шухӑш пулнӑччӗ. Ун чухне йӗркелеймерӗмӗр, ну, малашне йӗркелетпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн Чӑваш наци конгресӗн хаҫачӗ пирки те эп каласшӑн. Чӑваш наци конгресӗ ятарласа ҫавӑн пек хаҫат кӑларса тӑрать. Кунта ӗнтӗ вӑл Чӑваш тӗнчи ятлӑ. Именно ҫак хаҫат содержанийӗ, пахалӑхӗ пирки те тепӗр чухне ят илтме тивет. Ну, пӗтӗмпех каллех пахалӑхӗ ҫынна унта эп халь ӗнтӗ мана пулӑшаканни пӗччен кӑларатӑн, мана пулӑшаканни ман хӗрача ӗнтӗ вӑл факультет журналист, журналистика факультетӗнче вӗренсе тухрӗ те вӑл. Ман ҫула ӗнтӗ суйласа илчӗ, ашшӗн ҫулне суйласа илчӗ. Вӑл ӗнтӗ эп ӗнтӗ чӑвашла ӗнтӗ чӑваш хаҫачӗсенче ӗҫленӗ те эп. Чӑвашла ман питӗ яка пулать, пурте сулатӑп хам. А хӗрача ӗнтӗ вырӑсларах. Чӑвашла та лайӑх пӗлет. Сӑмах май каласан, пилӗк чӗлхе пӗлет ман хӗрача. Ывӑл мухтанам ачасемпе. Ывӑл китайла, япони чӗлхипе ҫырать, ҫырма пӗлет. Ӗнтӗ. Ну, чӗлхе еннелле тӗрӗссипе каласан, пирӗн ҫемье ҫав чӗлхе енне туртӑнакан ҫемье тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен питӗ халь вот хӗрача ӗнтӗ упӑшкипе Вьетнама кайса килчӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ шутланӑ, кусем канма кайнӑ тесе. Халь хӗрача калать, Вьетнам чӗлхине вӗренес тесе карӑмӑр тет, Вьетнама суйласа илтӗмӗр тет. Мӗншӗн тесен тет, халь вӗсем ӗнтӗ ывӑлпа калаҫаҫ пуль ӗнтӗ. Самый интересный, своеобразный вырӑсла калап ӗнтӗ. Мӗн тесе, вьетнамский язык тесе те ҫав пек калаҫу пулчӗ те, тет, Вьетнама суйласа илтӗмӗр тет. Эп мӗншӗн чӗлхе пирки ӗнтӗ сӑмах мӗн турӑм-ха? Вот Иван Яковлев чӑвашсен виҫӗ чӗлхерен кая мар пӗлмелле тесе каланӑ. Астӑватӑр ҫавне? Халь эпир мӗн-ха пурте икӗ чӗлхе ҫеҫ пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн ачасене темиҫе чӗлхе пӗлме вӗрентмелле тесе шутлатӑп эпӗ. Но кунсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн ачасем, эпир чӑвашлӑха хӑҫан ҫӗклеме пултаратпӑр? Хӑҫан пирӗн ачасем пирӗн хыҫҫӑн чӑвашлӑхшӑн пурӑнаҫҫӗ, чӑвашлӑх йӑли-йӗркине пурнӑҫласа пыраҫҫӗ, ашшӗ-амӑшне унтан аслашшӗсене, кукамӑшӗсене хисеплеҫҫӗ, вӗсем тытса пыракан йӑлана пысӑка хураҫҫӗ. Ҫавӑн чухне ҫеҫ эпир чӑваш чӑвашлӑха аталантарма пултаратпӑр, чӑваш ӗмӗрне вӑрӑмлатма пултаратпӑр. Халь ӗнтӗ вӑл ЮНЕСКОра ЮНЕСКО чӑваш чӗлхине аталантаракан чӗлхесен шутне кӗртнӗ. Анчах та эпир кунпа килӗшместпӗр. Чӑваш чӗлхи пӗтекен енчен те чӑваш халӑхӗ миллионран ытла халӑх шутланать-тӑк, миллионлӑ халӑхсене унта квалификацилесе тухнӑ мӗнле чӗлхесем пӗтмеллине мӗнле ӗнтӗ университетра вӗреннӗ пӗр ученӑй ҫырнине ӗнтӗ ҫавӑн пек хам блокнот ҫине ҫырса хунӑччӗ. Енчен те миллионлӑ халӑх йышран ытларах халӑх-тӑк, ӑна пӗтекен халӑхсен йышне кӗртмелле мар тесе. Пирӗн чӑваш халӑхӗ миллионран ытла. Пирӗн Владимир Иванов профессор пур. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ чылай. Вӑл Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Вӑл калать, пирӗн тет чӑвашсен йышӗ тесе миллион тесе калани тӗрӗс мар тет. Сахалтан та тет, эп шутланӑ тӑрӑх тет, ҫӗр ҫинче тет, чӑваш чунлӑ 5 миллион ҫын пурӑнать тет. Унпа килӗшме те, килӗшмессе те пултаратпӑр-ха. Анчах та тӗлӗнмелле вӗт-ха. Вот Чӑваш Республикинче пурӑнать ҫын чылай. Ашшӗ те, амӑшӗ те чӑваш, вырӑс тесе ҫыртарать. Унта халь эп пӗлнӗ тӑрӑх хӑш-пӗр халь ӗнтӗ хӑйсен ачисем пысӑкланнӑ. Хӑй те вырӑс тесе ҫыртарнӑ ҫынсем чӑвашла калаҫать. Ун пек ҫынсем те пур пирӗн. Ҫавӑнпа та эпӗ Владимир Александровичпа килӗшетӗп. Вот халь Санкт-Петербурга, унтан Мускавра эпир тӑтӑшах мероприятисене хутшӑнатпӑр. Вот унта Санкт-Петербурга кайнӑ чухне пӗр хӗрарӑм пычӗ те, мӗн, ман тет, халь Хӗрлӗ Чутай, Хӗрлӗ Красноармейскинчен тӑванӗсем пулнӑран тет, килнӗ те, ман тет, атте, анне те тет, пӗтӗм тӑвансем чӑвашсем тет, ман паспорт ҫине вырӑс тесе ҫырнӑ тет. Ӑна тет, мӗнле тет, мӗн тума пулать тет, как, паспортный стола карьер та тет, унта те улӑштарса параҫҫӗ тесе ӗнтӗ ҫавӑн пек. Вот пирӗн Ну, унта тепӗр чухне те айӑплама та кирлӗ мар пуль ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсем ачисене ҫавӑн пек ӗнтӗ вырӑс тесе ҫыртарнӑшӑн. Кунта тарӑнтарах япалана илмелле пуль. Мӗншӗн тесен те кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачине лайӑх пурӑнтарасшӑн, телейлӗ курасшӑн. Ҫавӑнпа та енчен те вот вырӑс или урӑх наци ҫынни ҫынни ҫырса кӑтартсан ӑна вӑл ҫавӑн пек тесе йышӑнаҫ те вара лайӑхтарах пурӑнать тесе шутлаҫҫӗ пуль тепӗн. Анчах та ку тӗрӗс мар. Енчен те эсӗ пултаруллӑ, енчен те эс хӑвӑн аҫу-аннӳне, унӑн чӗлхине хисеплекен ҫыннине кӑтартан-тӑк, ун пек ҫынсене хуть унта Америкӑра ил, Америкӑна ил, хуть унта Китая ил, ун пек ҫынсем ӗмӗр-ӗмӗрех яланах вӗсем хисепре пулнӑ, ун пек ҫынсене хакланӑ, ун пек ҫынсем яланах хӑйӗн наци ҫыннине ҫӳле ҫӗклесе нацине малалла аталантарма майсем туса пурӑннӑ вӗсем, тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ шутлатӑп, ху хӑвӑн аҫу-аннӳн нацийӗнчен ху чӑваш пулнине пирӗн вӑтанма та, хӑрама та кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен чӑваш ҫынни, чӑваш халӑхӗ вӑл хӑйне евӗр ытти халӑхсенчен те каламастӑп, вот ҫӳлерех, аяларах тӑрать тесе мар, ытти халӑхсенчен нимпе те аякра тӑмасть. Тепӗр чухне эпир хамӑр халӑхпа мухтанма пӗлместпӗр. Вот чӑваш халӑхӗ вӑл чи авалхи халӑх. Эпир унта Аттила, мӗнле пысӑк паттӑрсем пулнӑ. Аттила ведь пӗтӗм тӗнчене тытса тӑнӑ. Петр Петрович, все эти вопросы, проблемы мы слышим из выступлений, наверное, участников съезда. Значит, меня вот такой вопрос конкретно интересует. Да, значит, это все обсуждения будут на съезде. Значит, у меня вопрос. Отчетный доклад кто пишет? Коллегиальный доклад пишется или, значит, Это первый вопрос. Второй вопрос. Михаил Михайлович, У нас выборный, в принципе, по сути, съезд. Сколько кандидатур сегодня вы, вы сам предлагается, будет предлагаться на съезде на должность президента Чувашского конгресса? Какие вообще настроения, прогнозы ждете от предстоящего съезда? Тавансем ҫиес Чӑваш наци конгресӗн конгресӗ вӑл пин Чӑваш Республикишӗн ҫеҫ мар, вӑл пӗтӗм Раҫҫейпе паллӑ мероприяти. Эп мӗншӗн ӗмӗт калап-ха. Раҫҫейре пурӗ пурӑнать 109 яхӑн халӑх. Вӗсен хушшинче чӑвашсем шучӗпе пилӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӑл пысӑк халӑхсенчен пӗри. Калас пулать, Раҫҫейре пурӗ ҫичӗ халӑх миллионлӑ халӑхсем теҫҫӗ. Вот чӑвашсем, паллах, вӗсем хушшинче. Ҫавӑнпа та ҫиес, съезд вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вот сире пӗлсе тӑман те. Саккӑрмӗш съезд, ҫиччӗмӗш съезд. Саккӑрмӗш съезда пирӗн пурӗ килмелле 300 делегат тата 250 чӗннӗ хӑнасем. Пурӗ 550 ҫын пулать. Паллах, малтан шутласа пӑхрӑмӑр, ӑҫта ирттермелле. Тӗрлӗ сӗнӳсем пулчӗҫ, филармония тесе каларӗҫ, театр опера балета тесе каларӗҫ. Анчах та чи сумлӑ вырӑн чӑвашсемшӗн все же вӑл Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ. Ҫавӑнпа та президент президиум сӳтсе тӑрӑх, ӑна кайран вара Мӑнкаша сӳтсе яврӗҫ, вырӑнӗ вӑл ҫак театра пулса иртсе каять. Икӗ съезда танлаштарсан, ҫиччӗмӗш съезда пурӗ килнӗ пулнӑ, вӑл субъектран, вӑл субъектран тата икӗ ют ҫӗршывран. Пурӗ пулать вӑл ҫичӗ тӗрлӗ вырӑнтан. Иртнӗ съездра. Иртнӗ съездра. Хальхи съезда килмелле, халь пирӗн 26 регион тата тӑватӑ ют ҫӗршыв. Вот вӑтӑр регион пулать. Вот их хут нумайрах теме пулать ӗнтӗ. Землячество. Эпӗ пӗлетӗр, Шупашкарта пирӗн тӗрлӗ районтан тухнӑ ҫынсен землячество пур. Иртнӗ съездра хутшӑннӑ пилӗк землячество представителӗсем. Ҫитес съездра хутшӑнмалла 19 землячество представителӗсем. Ҫавӑн пӑхса тухан та, вот мӗн савӑнтарать. Чӑваш халӑхӗ, кам чӑвашлӑхпа ӗҫлет, чӑвашлӑхпа пурӑнать, вӗсем пурте ҫак съезда кӗтеҫҫӗ. Вӗсем, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, вӗсем пурте ҫынна пырса итлесе, ларса сӗнӳсем пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ахаль халь ӗнтӗ ҫак кунсенче хулара тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ. Унта вӗсен мӗнле тӗп тӗллев? Съезда йӗркеле итерсе ярасси. Съездӑн усси пултӑр тесе каласшӑн. Вӑл пире паллах савӑнтарать. Съездӑн пӗтӗм докуменчӗ проекчӗсем пур. Анчах та пирӗн халь килеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ хутпа та ҫырнисем пур, сӑмахпа калани те пур, интернетпа ярса панисем те пур, тӗрлӗ-тӗрлӗ сӗнӳсем параҫҫӗ. Эпир ҫав сӗнӳсем пӑхса тухатпӑр, вот мӗн май килнӗ таран ҫав веҫ кӗртсе хума тӑрӑшатпӑр. Паллах, ҫиес, ҫиес, Чӑваш наци конгресӗ ҫиес тесен, паллах, вӑл пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала пулмалла. Япала пулсан он пысӑк пӗлтерӗшлӗ йышӑнусем йышӑнса хӑвармалла. Вот чӑваш халӑхӗшӗн, Чӑваш Республикишӗн малалла аталантармалли программа пулмалла, хӑйне евӗрлӗ программа. Константин Петрович каларӗ ӗнтӗ, хуть те мӗнле органӑн та, хуть те мӗнле общество объединенин те он хӑйӗн органӗсем пур. Вот Чӑваш наци конгресӗнче вӑл Мӑн Канаш тетпӗр, президент тетпӗр, вице-президентсем, президентсем, ваттисен канашӗ, вот ҫавӑн шухӑшсем пур. Вот ҫӗнӗ вӑй кӗртсе ямалла ҫавӑнта. Вот ҫӗнӗлле ӗҫлесе каймалла. Вот мӗн калаҫ ученӑйсем, хуть те мӗнле ушкӑна ушкӑна теҫ, виҫӗ тӗрлӗ ҫынсем пулмалла теҫ. Пӑртак ҫулакан ҫынсем, вӑтам ҫынсем тата ҫамрӑк ҫынсем. Вӗсем уштарса тӑмалла яланах. Вот ҫавӑнпа та халь ҫитес органсем уштарса, ҫӗнетсе, вот мӗнле суйлаҫҫӗ делегатсем, ҫавсене килет-иккен. Ҫавсем кама, кама сӗнеҫҫӗ, паллах, вот ЧНК-н ӗҫне вылятса ҫӗнӗлле туса пырас килет малашне. Кандидатсем пирки, президента кандидатсем пирки. Кандидатсем пирки халь тӳрех калаймастӑп, ӗнтӗ каларӑм те, президент суйлать, ӑна съездра суйлаҫҫӗ. Вот иртнӗ съездра пӑхсан, унта яланах виҫшер, тӑватшар, пилшер кандидат пулнӑ. Вӗсене делегатсем сӗнеҫҫӗ, кашни кандидат хӑйӗн программине тухса каласа парать. Ун хыҫҫӑн вара сасӑласа делегатсем йышӑнаҫҫӗ, кам делегат пулма пултарать. Ну, хальлӗхе никама та тӑратман ҫавӑн пек, калӑпӑр, ентешлӗхсем е калӑпӑр хӑвӑр. Ну, интернетра пӑхсан, хаҫатра пӑхсан телеканалсем пур вӗсем. Ну, вӗсем татса параканни все же ӑна съезд татса параҫҫӗ. Вот ман ҫавӑн пек ыйту пур. Вот хальхи вӑхӑтра чӑваш халӑхне Вот юлашки ӗнтӗ ҫырав, Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче ҫырав пире кӑтартса эпир пӗр миллион та 800 пин пулса. Тата маларах, унта 20 ҫул маларах, эпир пӗр миллион та 600 пин пулнӑ. Тата маларах пӗр миллион та 400 пин пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир ҫак тенденцине пӑхсан 2000 ҫула 2 миллионлӑ чӑваш халӑхӗ тесе ӗнтӗ ҫирӗппӗн каласа ҫӳреттӗмӗрччӗ. Анчах та 2000 ҫулта тӗрлӗ сӑлтавсене пула патшалӑх ҫырав ирттереймерӗ. Ҫыравне ирттерчӗҫ питӗ кая юлса, вара ун чухне пирӗн халӑх йышӗ пӗр миллион та 700 пин пулчӗ. Вӑт халь кунта пирӗн пуҫларӗ шутлама. Пӗр миллион та 800 пинтен илес те 100 пин кӑна чакнӑ калаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан 2 миллионна шутламалла. Ун чухне эпир 300 пин чакса лартӑмӑр. Анчах та ним те ытлашши пӑлханни, хурланни, тапаҫланни курӑнмарӗ. Тепӗр ҫырав иртрӗ те эпир пӗр миллион та 300 пин патне анса лартӑмӑр. Ҫаплах-и? Ҫавӑнпа та кӗске вӑхӑтрах 700 пине таран ӗнтӗ калӑпӑр чакса ларни вӑл тӗнче шайӗнче тӑракан проблема пулмалла. Ҫав ситуацинче Чӑваш наци конгресӗ, калӑпӑр, хамӑр патшалӑха та, Раҫҫей Федерацине те нимӗнле программа та сӗнменни, калӑпӑр, нимӗнле шав-шав ҫӗклеменни, чам ҫапманни вӑл, паллах, ман шутпа, хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫламаннине пӗлтерет куҫкӗретех. Иккӗмӗшӗ, хальхи вӑхӑтра, калӑпӑр акӑ, пуласлӑх пулас, эсир те калӑр, халӑх пуласлӑхӗ ҫамрӑксенчен килет. Чӑваш наци лицейне куҫкӗрет, куҫкӗрет, сӗмсӗррӗн сутса ярса ӗнтӗ тупӑш илес тӗллевпе хупаҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ ҫакӑн пирки резолюци йышӑнма палӑртать-и палӑртмасть-и? Вот калӑпӑр, ҫитес мӗнле ларура. Ик ыйту. Кӗскен хурав парсан мӗнлерех? Пӗрремӗш ыйту. Перепиҫ ыйтӑвӗсем. Паллах, хуть темле халӑх ҫине вӑл халӑх шучӗ ҫав тери вӑл кӑсӑклӑ ыйту. Чӑваш наци конгресӗнче пур вӑл. Пирӗн пур ҫами даннӑйсем пин те сакӑр тӑхӑрӑн ҫиччӗн ҫултанпа. Чӑваш халӑхӗн шучӗ ҫав пин те сакӑр тӑхӑрӑн ҫиччӗн ҫултан пуҫласа пин те тӑхӑрӑн тӑхӑрӑн виҫҫӗмӗш ҫулта нихҫан та чакман. Ялан ӳссе пынӑ. Вӑрҫӑ пулнӑ, выҫлӑх пулнӑ, йывӑр самантсем пулнӑ, нихҫан та чакман. Ҫав пин те тӑхӑрӑн виҫҫӗмӗш ҫултанпа Раҫҫей халӑхӗ те, чӑваш халӑхӗ те Или те, вот вӑл майпен чака пуҫларӗ. Вот. Эпир, конечно, когда признан на сутсе яврӑмӑр, пӑхрӑмӑр, вот мӗн калама пулать. Аҫта субъектра чӑваш наци культура ушкӑнӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, тӳрӗ ӗҫлеҫҫӗ, унта чӑваш халӑхӗ чакни пире курӑнмасть. Вот калӑпӑр, Пушкӑрт Республики, Тутар Республики. Ҫав вӑхӑтрах ӑҫта ҫав хӑш-пӗр субъектра регионлӑ, шайлӑ чӑваш наци культура ушкӑнӗсем пит тӳрех ӗҫлемеҫҫӗ, Унта халӑх шучӗ вот тӳрех курать, нумай чакса кайнӑ. Вара ҫав ҫынсемпе калаҫан та, ҫавна пурӑнакан чӑвашсемпе, вӗсем калаҫ. Енчен те теҫ, вот пӑхӑр-ха теҫ, ҫемьере теҫ, ашшӗпе амӑш тӳрӗ пурӑнмасан, ачасем те вот мӗн калас, вӑтанаҫҫӗ, эп ҫав ҫемьерен тесе, теме тесе. Чӑвашсем те ҫавӑн пекех. Енчен те регионта ҫав наципе культура ушкӑнӗсем ҫавсем тӳрӗ ӗҫлемеҫҫӗ пулсан, шел пулин ҫавӑн пеккисем пур вӗсем, унти чӑвашсем ҫав переписчиксенче хӑйсене вот чылайӑшсем Чӑваш ҫӗре ҫыртарман. Вот вӑл унта та пур причина. Паллах, вӑл он пирки чӑваш халӑх шучӗ пирки, халӑх шучӗ пирки те ҫав Раҫҫей это шайпа пӑхсан, вот питӗ хумхантаруллӑ япала. Вот. Он пирки, паллах, ӑна питӗ тарӑн шутласа пӑхмалла. Вот. Халь Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш съездӗнче эпир инҫе хӑварасшӑн. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗн стратегилле задачи ҫав пӑхса тухмалла. Ҫав задачӑсем хушшинче, паллах, вӑл ҫав халӑх шучӗн ыйтӑвӗ пулмаллах вӑл. Лицей пирки мӗн Наци лицейӗ пирки. Наци лицейӗ пирки. Кашни республикӑрах наци республикинче наци лицейӗсем пур. Чӑвашра та пулнӑ вӑл, Марисенте пур вӑл, ытти ҫӗрте те пур вӑл. Он тӗп тӗллев мӗнле тӗп тӗллев пулнӑ? Вӑл ҫав халӑх валли, культура валли, чӗлхе енӗпе ӗҫлекен элита вот ӳстерес тӗп тӗллев пулнӑ. Пирӗн ҫав Герман Лебедев ячӗллӗ наци лицейӗ вӑл пурччӗ, анчах та юлашки ҫав вӑхӑтсенче вӑл пулса карӗ вот физико-математическая школа майларах, хими предмечӗ майларах, ытти предмет майларах пулса карӗ те пирӗн чӑваш культури валли, чӑваш искусстви валли, чӑваш чӗлхи валли унта специалистсем хатӗрлеме те пӑрахрӗҫ. Ҫав ҫав тери хумхантарчӗ. Чӑваш наци президентне те, вӗрентӳ министерствине те, культура министерствине те вара ҫавна шута илсе хай вара тума шутларӗҫ ҫӗнӗ наци лицейне. Вӑл пулать. Вӑл вот ятарлӑ наци музей, наци лицейӗ. Унта он тӗп тӗллевӗ ҫава чӑваш культури валли, чӑваш искусстви валли кадрсем хатӗрлесси. Вӑл пулать халь ҫӗнӗлле ыташ калаҫнинче многоступенчатое учебное заведение. Вот. Вӑл ҫан пӗр шайӗ пулать. Пенсия аслӑ шайӗ вӑл институт культуры искусств. Тепӗр шайӗ вӑл пирӗн Шупашкарти музыка училище. Вот юлашки шайӗ вӑл лицей лицей пулать. Вӑл лицей вырнаҫать ҫӗнӗ ҫуртра, Шупашкарти музыка училищипе юнашар. База, ҫанда вӑйлӑ база пулмалла. Вӑл ҫӗнӗ лицея ӑна палӑртнӑ хуласем татса панӑ, вӗрентӳ министерстви татса панӑ. Ӑна ҫавӑнпа та тама социальный тесе, укҫалла тесе ӑна вот вӑл мӗнле каласан те ӑна калама ҫав тери хӗнӗ. Пирӗн лицей пулмалла ҫӗнӗ, илемлӗ, сумлӑ, чӑннипе те чӑваш халӑхӗ валли чӑваш халӑхӗн искусство валли, чӑваш халӑхӗн культури валли хатӗрлекен вот питӗ вӑйлӑ шанӑҫлӑ вӗрентӳ заведени пулмалла. Эпир ҫав тери шанатпӑр ҫавӑн ҫине. Ку ыйтусем ӗнтӗ мӗншӗн Чӑваш наци конгресне эпир паратпӑр, мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра чӑваш халӑх интересне хӳтӗлекен пӗртен-пӗр вӑй ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек авторитетлӑ вӑй вӑл Чӑваш наци конгресӗ. Ӑна ӗнтӗ статус те ҫам пек. Калӑпӑр, уйрӑм калӑпӑр организацисем пур, анчах та вӗсен ун пек статус паман. Патшалӑх канашӗ тунӑ. Вот ҫавӑнпа та ҫак ыйтусене пӑхасах пулать. Халь ӗнтӗ чылай вӑхӑт хушши эпир пурӑнтӑмӑр хамӑр наци телевиденийӗсӗр. Халь икӗ ҫул каялла Чӑваш наци телевидение уҫрӗҫ. Унӑн концепципе ӗнтӗ унта пулмалла ҫурмалла, ҫурри чӑвашла, ҫурри вырӑсла. Хальлӗхе ӗнтӗ вӑл ҫак концепци паллах пурнӑҫа кӗмерӗ. Унта нумайтарах, икӗ хут нумайтарах вырӑсла передачӑсем. Вӑл ӗнтӗ объективлӑ, субъективлӑ факторсене пула. Ҫав субъективлӑ факторсем хушшинче ҫынсем калаҫҫӗ, унта пуҫлӑх чӑвашла пӗлменни ларнипе калаҫҫӗ. Халӗ те калӑпӑр, акӑ, сӑмахран, тӑхӑр кандидатура тӑратрӗҫ, калӑпӑр, ҫак ӗнтӗ теле Чӑваш наци телевиденипе радиокомитет пуҫлӑхне пулма. Ятарлӑ комисси пулчӗ. Вара ӗнтӗ ҫак комисси йышӑннипе ҫак тӑхӑр кандидатурӑран пӗри те иккен чӑвашран тивӗҫлӗ ҫын ҫуккӑ. Вара ӗнтӗ хай калаҫаҫҫӗ Мускавран килмелле пуль теҫҫӗ ӗнтӗ. Е калӑпӑр Чӑваш наци телевидение уҫӑ акционерлӑ общество тумалла теҫҫӗ. Ҫак лару-тӑрӑва Чӑваш наци конгресӗнче пӑхса тухса хӑйне евӗрлӗ хак пама парас шухӑш пур-и сирӗн Аслӑ Пухура? Владимир Михайлович, эсӗ чӑннипе те ҫав тери кӑткӑс ыйту ҫӗклерӗр. Вӑл хумхантарать Чӑваш наци призывне те, культура министерствине те, вӗрентӳ министерствине те. Паллах, хуть те мӗнле халӑх культурине, халӑх искусствине, халӑх йӑла-йӗркине кам аталантарма пултарать? Ҫав ҫанча, енчен вӑл хӑй пек пулсан, ҫав хӑй чӗлхине пек пулсан, ял йӗркине пек пулсан, вот ҫав ҫыннӑн вӑл паллах аванрах пулать. Пире вот юлашки мӗн ҫав тери пӑшӑрхантарать. Чӑваш патшалӑх университечӗ, Чӑваш педагогика университечӗ. Унта хальччен пурччӗ чӑваш чӗлхи, литература уйрӑм факультечӗн пурччӗ. Халь калаҫ оптимизаци теҫ, ҫав вырӑс чӗлхи факультетне, чӑваш чӗлхи факультетне пӗрле хутӑштарса халь пӗр факультет турӗҫ. Вӑл паллах, ҫав япаласем пире вӗсем ҫав тери пӑшӑрхантараҫҫӗ. Енчен те эпир чӑваш халӑхне упрас тесен, чӑваш культурине, чӑваш искусствине, чӑваш чӗлхине аталантарас тесен пирӗн наци кадрӗн кирлех вӗсем. Вӗсемсӗр пирӗн малалла кайма ҫав тери йывӑр пулать. Пичет тесен ӑна тахҫанах калаҫҫӗ ӗнтӗ. Ун пирки пирӗн калаҫу пулнӑ Чӑваш наци конгресӗнче те пулнӑ. Пирӗн республикӑра ҫитмест чӑвашла ҫырма пӗлекен, чӑвашла калама пӗлекен, чӑвашла ертсе пыракан чӑваш специалисчӗсем. Хоть телевиденинче, хоть радиора, хоть хаҫатра. Паллах, вӑл вӗсем ҫав ыйтусемпе анлӑрах ӗҫлемелле, тарӑнрах ӗҫлемелле. Маршрутпа ун пирки калаҫупа сырса вӑл калаҫу пулать. Кунти Михаил Николаевич сӑмахне малалла нумай ӗнтӗ. Кунта ҫав наци телевиденинче, наци радиора ытларах вырӑс тематикипе вырӑсла калаҫнӑ пирки Чӑваш наци конгресӗ заявлени туса пуҫлӑхсем ҫине ҫыру ҫырсах тухнӑ эпир. Михаил Васильевич Игнатьев ҫине те тухнӑ. Унтан те ҫав тухнӑ ыйтусенчен Чӑваш радиопа кӑна наци радиопа ҫеҫ пире пирӗн ыйтӑва тивӗҫтерчӗҫ. Халь унта хӑвӑрах куратӑр, хӑвӑрах сисетӗр. Прокопьев тӑрӑшнипе Чӑваш наци радио кунӗпех чӑвашла калаҫать. Передачисем те унта питӗ интереслӗ вӑл. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ япаласем шыраса тупма тӑрӑшать. Анчах та наци телевидени чӑнах та пирӗн ыйтӑва тивӗҫтереймест. Унта халь Калаҫатпӑр ӗнтӗ съезд тесе. Шӑпах ӗнтӗ съездра ҫав наци радио пирки, телевидени пирки пирӗн уйрӑм резолюци йышӑнмалла. И вара ҫӗнӗ президент-и, ҫӗнӗ состав ҫавӑнта пуҫлӑх лартса, чӑвашлатса ямасӑр пӗр минут та, пӗр сехет те ӗнтӗ ахаль лармалла мар тесех шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен халь вот халь чӑваш тӗнчи кӑларап ӗнтӗ. Питӗ пӑшӑрхантарать вот 3000 тиражпа кӑларап, ҫалай ман хаҫат япӑх саланать. Унтан а Хыпар хаҫат. Вот вӗсем нумай тиражпа кӑларӗччӗҫ, анчах та вот тата ытти хаҫатсене илсен те тиражсем чакса пыраҫҫӗ. Халӑх ытлашши вуласшӑн мар. Анчах та радио, радио, телевидени халӑх пӑхать. Енчен те эпир те хаҫат вулани вӑл просто интересленчӗ ҫеҫ вуламасть вӗт-ха ҫын. Вӑл пӗлесшӗн, лару-тӑрӑва пӗлесшӗн, республика мӗнле аталаннине пӗлесшӗн, чӑваш халӑхӗ мӗнле маллӑ утать, утмасть, вӗсем мӗн пӑшӑрхантарнине пӗлесшӗн. Халь ҫав телевидени, радио урлӑ эпир хаҫатра мӗн ҫырассине унта ытларах парса эпир халӑх, халӑхпа мӗнле каламалла, ҫывӑхтарах хутшӑнма пултарни, пултаракан япаласем вӗсем. Паллах, уйрӑм резолюци пулсан питӗ аванччӗ паллах. Уйрӑм резолюци пулать, обязательно пулать. Но вӑл ҫеҫ мар ӗнтӗ эпир тата резолюцине йышӑнса паратпӑр эпир. Халь унта 92-мӗш ҫулта эпир те съезд пулса иртнӗ малтанхи пӗрремӗш Чӑваш наци конгресӗ. Унта вуласа тухӑр-ха унта мӗнле кӑна кам мӗн тӗрлӗ кӑна резолюци ҫук унта. Унта ҫав пичет енӗпе те ҫырни те пур унта, унта чӑваш телевидени, радио пирки ҫырнисем те пур унта, мӗн кӑна ҫук унта. Предпринимательсем пирки те ҫырнӑ пур. Вот ҫав йышӑннӑ, унтан та миҫе ҫул иртнӗ унта, чылай, унта те вулатӑн та, паян ҫырнӑ пек, паян ҫырнипе вуланӑ пек вулатӑн. Ҫав ыйтусемех унта кӑшт улшӑннӑ, чуть-чуть улшӑннӑ, ҫав тӗплӗн вӑйлӑн улшӑну, улшӑнусем пур-ха, пур, но анчах та сахал. Ҫавӑнпа та съездра ҫавне аса илсех эпир нумай калаҫатпӑр, нумай йышӑнусем тӑватпӑр, анчах та ӗҫ пирки сахал шутлатпӑр. Татах устав пирки ӗнтӗ таврӑнас пулать. Хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ вӑл пирӗн Чӑваш наци конгресӗ пӗтӗм чӑваш халӑхне пӗтӗҫтерсе, пӗрлештерсе тӑракан ӗнтӗ организаци пулнӑ. Хальхи вӑхӑтри Чӑваш наци конгресӗн уставӗпе килӗшӳллӗн мӗнле статус Чӑваш наци конгресӗн? Мӗнле организаци вӑл? Обществӑлла организаци. Ытти общество, обществӑлла организаци. Ҫапла. Юлашки редакцине ӑна йышӑннӑ пирӗн республикӑри юстици органӗ икнӗ тӑхрӑм ҫулта. Вот. Чӑваш наци конгресӗ закон тӑрӑх вӑл общественное объединение. Паллах, вӑл хӑйне тунӑ чухне пине тӑхӑрмӗш ҫулта он еще урӑхларах вӑхӑт пулнӑ, лару-тӑру та урӑхларах пулнӑ. Он устав те урӑхларах пулнӑ. Халь, шел пулин те, вот Чӑваш наци конгресӗ он майлӑ организацисем пирӗн республика тепӗр пин те пилӗкҫӗр. Пирӗн республика пурӗ, пурӗ пин те пилӗкҫӗр общество объединенисем. Ҫав шутра Ҫав шутра пӗри Чӑваш наци конгресӗ. Ҫавсемпе пӗр танах ытлашши нимпе те уйрӑлса Закон тӑрӑх пӑхсан пӗр танах, анчах та вот мӗн калас ӗнтӗ, вот чӑвашлӑха аталантарас пулсан, чӑвашлӑх енӗпе ӗҫлес пулсан, паллах, пирӗн нумайрах ӗҫлесе пирӗн пирӗн ӗҫпе ҫав хамӑр обществен общество ушкӑнӗн авторитетне ҫӗклемелле, ӗҫне кӑтартма та, тума та, ӗҫне тума та пӗлмелле, тунине кӑтартма та пӗлмелле. Паллах, он ӑна каламасан, ыттисемпе ыттисемпе терсе моралӗнчен. Вот. Вӑл, паллах, чӑваш халӑхӗшӗн калас чи пӗлтерӗшлӗ общественное объединение. Вот, Михаил Николаевич, сире ӗнтӗ тав тумалла, тӗрӗссипе каласан эсир калӑпӑр культура министерствинче ӗҫленӗ, халь калӑпӑр татах нумай ӗҫ тӑватӑр эп кӑна чӑннипех калатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак организаци ыйтусем вӗсем куҫа курӑнман, вӗсем питӗ нумай. Анчах та пурпӗрех вот уставпа килӗшӳллӗн калӑпӑр ӗнтӗ халь делегаци суйлаҫ. Ҫав делегацине суйланӑ чухне ӗнтӗ пирӗн шутпа хӑйне евӗрлӗ тӗрӗс марлӑх темелле вӑл. Пурин патне те пӗр пек пӑхманни курӑнать тейӗпӗр. Вот районсенче пилӗк-ултӑ делегат килеҫ. Вӗсене Кам ячӗпе суйлаҫҫӗ? Камсем вӗсем? Камсем вӗсене? Ку пӗрре. Иккӗмӗшӗ, тӗрлӗ йышши организацисем пур. Хӑш-пӗрисене ӗнтӗ хӑш-пӗрисем делегата суйлама ирӗк панӑ. Ирӗк панисен хушшинче хӑш-пӗрисене пӗр делегат панӑ, теприсене виҫҫӗ панӑ, сӑмахран калӑпӑр. Пӗр пекех, ак, сӑмахран, Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ тата Чӑваш ҫамрӑкӗсен Хастар пӗрлешӗвӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвне пӗр вырӑн панӑ. Пӗлнипе калап, тен, ыттисем урӑх тӗслӗх калама пултараҫҫӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен калӑпӑр хастар пӗрлешӳне виҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Вӗсем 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 иккӗ тесе калатӑр. Вот мӗнле принциппа пӑхаҫҫӗ пулнӑ? Ну, мӗн калас ӗнтӗ? Малтан районтан пуҫлап, район вӗсенче. Ҫав делегатӑн шутне паллах татса панӑ малтан президиумра, каран мӑн канашра. Пирӗн халь шутласа пӑхнӑ тӑрӑх пулмалла виҫҫӗ вӑтӑр делегат. Вот пӗр пай ӑҫтан вӑл? Пӗр пайӗ, паллах, вӑл Чӑваш Республикинчен. Тепӗр пайӗ вӑл чӑваш диаспоринчен. Енчен те пирӗн республикӑра 56% чӑвашсем пурӑнаҫ пулсан, пӗтӗм чӑвашсен шучӗнчен 44% чӑвашсем ытти ҫӗре пурӑнаҫ пулсан, вот эпир ҫав пропорцие паллах пӑхса тухнӑ. Ку пӗрремӗш принцип. Иккӗмӗш принцип. Паллах, тӗрлӗ субъектра миҫе чӑваш пурринчен. Вот эпир норматива ҫирӗплетрӗмӗр мӑн канашра. Вот. Пирӗн пурӑнман субъектсем ҫук та Раҫҫейре. Кашни субъектра пурӑнаҫ чӑвашсем. 2010 ҫулхи перепись суйлав тӑрӑх пирӗн кашни субъектра мӗн чул чӑваш пурӑнни паллӑ пӗтӗмпех. Ҫав чӑваш шучӗнчен эпир вара норматив сӗнтӗмӗр. Ҫав норматив вара ҫирӗплетсе хунӑ мӑн канашра. Делегацин шучӗ унтан иккӗн пуҫласа ҫиччӗччен. Чи пысӑк пирӗн субъектсем вӗсем Пушкӑртпа Тутар Ҫук, ҫук, вӗсемпе ӑнланмалла. Унта шиши делегат. Николай Николаевич, каҫа тӑрасшӑн, кунта вӑхӑт сахалтарах. Вӗсемпе ӑнланмалла. Районсенчен камсем Районсем, да. Константин Петрович Тимина каларӗ, Чӑваш наци конгресӗн районсенчи филиалсем ҫуккӑ терӗ. Уйрӑмсем ҫуккӑ терӗ. Эсир общество организацийӗ пулсан, сирӗн пулмалла районта уйрӑмсем, филиалсем тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнтан вара суйламалла делегатсене. Аха сирӗн районти уйрӑмсем ҫуккӑ, уставпа килӗшӳллӗн, а унтан делегация суйлаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле полномочисем, легитимность пур вӗсен ҫук-и? Кам вӗсен суйланӑ пек пулсан? Чӑваш Республикине пӑхсан, пин кашни районтанах, кашни районтан кашни хуларан суйланӑ делегатсем. Вӗсен шучӗ иккӗн пуҫласа тӑваттӑччен. Калас пулать, пин районта ниҫта та пӗр районта ҫук чӑвашсем пурӑнман районсем. Кашни районтах чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, кашни районта чӑваш чӗлхи вӗренеҫҫӗ, культурине аталантараҫҫӗ. Мӗнле суйланӑ-ха ҫавна? Кашни районта чӑваш туртӑмлӑхӗпе ӗҫлекен ҫынсем пур. Ҫавсене пӗрле пухса суйланӑ делегатсем. Вот. Чӑваш наци активисчӗсен ячӗпе. Хула тӑрӑх, хула тӑрӑх суйланӑ пурӗ хӗрӗх яхӑн учрежденинчен, но мӗн калас ӗнтӗ, хулара, паллах, нумайтарах учрежденисем. Анчах та хӑш-пӗри нумайтарах ӗҫлеҫҫӗ чӑвашлӑхпа, хӑш-пӗрисем вӑтам ӗҫлеҫҫӗ, хӑш-пӗрисем сахалтарах ӗҫлеҫҫӗ. Вот мӗн чул вӑхӑт пирӗн майсем пур театра лартма делегацин шутне, ҫав учреждение пӑхса тухнӑ. Камсем нумайтарах ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем нумайтарах делегатсем суйлама май пур. Камсем сахалтарах ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем сахалтарах суйланӑ. Вот. Ҫав Паллах, кунта пӑхас пулать, хӑш-пӗрисем кӗмен те пуль, анчах та ҫак списока ҫирӗплетнӗ Чӑваш наци конгресӗн мӑн канашӗнче. Вот унта сӗннисем пулнӑ, вот калӑпӑр, Сувар это фонд, вот унта сӗннипе ӑна кӗртсе хунӑ. Ҫав сӗннӗ пулсан, паллах, ӑна мӑн канаш пӑхса тухатчӗ. Вот паян, мӗн калас ӗнтӗ, пирӗн паян хуларан пӗр хӗрейхан учреждени. Ҫавсем пурте суйланӑ хӑйсен елкачӗсене. Унта ӗнтӗ мӗн ман шутпа ҫав устава чӑнах та улӑштармалла. Унта эпир учреждени тӑрӑх делегацин суйламалла, чӑваш ӗҫне хутшӑннӑ тӑрӑх шутламалла. Енчен те унта вот унта учрежденинче пӗтӗмпех вырӑссем элита нацисен ҫыннисем ӗҫлеҫҫӗ, но вӗсем пӗр делегат панӑ. А вӗсем чӑвашлӑх ӗҫӗсен чӑваш мӗншӗн ним те туман сӑмахран. А тепӗр тӗлте унта пӗтӗмпех вот унта сӑмахран Самар тӑрӑхӗнче 20 организаци, чӑваш ыйтӑвӗпе ӗҫлекен 20 организаци туса хунӑ. А унта эпир мӗн норма тӑрӑх нумай пама юрамасть тесен те халь вӗсем тытса тӑратпӑр. А енчен те ҫав организаци чӑвашлӑхшӑн ӗҫлет тӗк, уншӑн кунта съезда килсе курниех мӗншӗн пӗр енчен вӗсене преми панӑ пекех вӑл, хавхалантарниех пек шутланӑ ҫалай. А тепӗр енчен мӗн чухлӗ вӗсем идея илсе кайӗҫ, идея, тӗллев, шухӑш, ӗмӗтсем илсе кайӗҫ кунтан. Тата вӑйлӑ ӗҫлес килсе каять вӗсен. Ҫавӑнпа тепӗр Ну, уставне ӗнтӗ тӳрех улӑштараймастпӑр ӗнтӗ эпир. А кунта мӗнле сӗнӳсем пулаҫҫӗ, эпир ӗнтӗ ун пирки мӑн канашра калаҫнӑ-ха ӗнтӗ. Президиумра та калаҫу пулчӗ. Ҫакӑнта мӗнле сӗнӳсем парса хӑвараҫ устава улӑштарма. Вара ҫав тата ытти унта эпир делегатсенчен те вот мӗн-мӗн сӗнмеллисене унта тухса калаҫаҫ, вӗсен сӗнӗвӗсене пухса эпир кайран тепӗр ҫур ҫултан или тепӗр ҫулталӑкран пухӑнса ҫав устава ҫӗнӗ хут йышӑнасшӑн. Константин Петрович, эсӗ тухса калаҫас тесе калатӑр халӗ. Анчах та калӑпӑр сирӗн калӑпӑр ӗнтӗ мӗнпе ҫав расписание эпир ӗнтӗ проектпа эсир 11-те пуҫласа каҫпа пиллӗкре пӗтересшӗн. Пӗр кунта. Проект Мӗнле калаҫу пулма пултарать унта? Проектпа. 11-те пуҫласан пӗр вуниккӗччен вӑл ӗҫ органӗсене суйлаҫҫӗ. Каран пӗр вӑтӑр-хӗрӗх минут доклад, каран кӑнтӑрлахи апат, Кайран регионсенчен килне кашни мӗне памалла пилӗк минут та пулин. Вӗсем ӗнтӗ эпир ҫавна турӑмӑр, эпир кӑна турӑмӑр, эпир ҫакна тесе калаҫ ӗнтӗ вӗсем. Хӑш вӑхӑтра калаҫаҫ делегатсем? Унта вӑхӑт ҫук сирӗн калаҫма делегатпа. Президиум ларӑвӗсене Регламентпа. Президиум ларӑвӗсене халӗ эпир чӑнах та ҫак ыйтӑвах унта хускатаҫҫӗ. Вот халӗ эпир регионсене пӗлтерсе килнӗ чухне унта хӑш-хӑш регионта ӑҫта чӑвашсем нумай пурӑнаҫҫӗ, унӑн представительне эпир сӑмах паратпӑрах, анчах та кашнине асӑрхаттарнӑ. Нимле самоотчет та, мухтанни те пӗр сӑмах та каламалла мар. Пӗтӗмпех мӗн чӑваш халӑхне аталантарма, мала яма мӗн кирли и мӗн пӑшӑрхантарать, ҫав ыйтусемпе кӑна виҫӗ минутран ытлашши калаҫмалла мар тесе эпир ҫавӑн пек калаҫса татӑлтӑмӑр. Вара ҫавӑн пек мӗн тусан та эпир кам калаҫас кӑмӑллисене пурне те тивӗҫтеретпӗр пуль тесе шутлатпӑр-и? Ҫавӑнпа пӗрлех ҫав Чӑваш наци конгресс ӗҫне лайӑхлатма паракан сӗнӳсене те тен ытларах пухӑпӑр тесе шутлатпӑр. Тен, ырӑ тӗслӗх пулӗ, анчах та ӗнер кӑна ман пата ҫырса ячӗҫ те ӗнтӗ. Вот Пушкӑртстанра унта ӗнтӗ пур Канаш организаци вӗт-ха. Тата пур пӗртен-пӗр республикӑра Чӑваш наци культура автономийӗ. Автономи. Вӑл ӗнтӗ Стерлӗ хулинче вырнаҫнӑ Кузьмин Федор унӑн ертӳҫи. Наци культура автономисем калакан саккунпа килӗшӳллӗн енчен те республикӑра е облаҫра пӗр-пӗр ялта Чӑваш наци культура автономийӗ уҫсан республикӑра тек ҫук пулса ӑҫта та вӑл шутланса тӑрать республика шайӗнче наци культура автономийӗ. Стерлитамакри те наци культура автономийӗ вӑл пӗрре кӑна Пушкӑртстанра ыттисем общество организаци шутланса тепри. Вӑл пӗрре кӑна. А Федор Кузьмин теме пула делегат шутне кӗмен. Ҫав пек пӑхса тухма уйрӑм тӗслӗх маршрутпа ҫавӑнтан пӗрре делегат та пулмалла Пушкӑртстанра. Ну, ку ыйтӑва не татса паратпӑр пулсан, ну, мӗн тепӗр чухне эпир ҫав организацисем пуррипе ӗҫлени пирки те пӗлместпӗр. Вӗсем конгреспа ытлашши хутшӑнса каймасть те, ҫав пек вӗсем хӑйсене хӑйсем айккине тӑрса юлаҫҫӗ. Ҫав айӑпӗ ҫавӑнта пулчӗ шутлатӑп эпӗ. Ку уйрӑм Михаил Николаевич тоже карандашсене. Мӗн каланӑ, саккун тӑрӑх общество объединение вӗсен виҫӗ шайлӑ. Пӗр шайӗ вӑл вырӑнти общество объединение, иккӗмӗш шайӗ вӑл региональный, виҫҫӗмӗш шайӗ вӑл федеральный. Вот Пушкӑрт тесен Пушкӑрт Республикинче пур икӗ региональный общество объединение. Вӑл Канаш, тепри Сидоровна ертсе пырать. Тепри вӑл Юрий Павлович Михайлов ертсе пыраканни Чӑваш культура обществи. Стерлитамакра туса хунӑ вӑл автономи, вӑл местный шутланать, вӑл вырӑнти автономи. Ҫук. Вот. Михаил Николаевич, законпа килӗшӳллӗн, закон о национально-культурных автономиях. Автономине да. тоже бир шайлы вырӑнти, регионлӑ, федераллӑ. Ҫапла, ҫапла. Анчах та урӑх наци культура автономи пулмасан республикӑра вӑл шутланса главный. Закон тӑрӑх ҫук. Ҫук. Закон тӑрӑх ҫук. Ку пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ. Национальная культура автономи законӗ ҫавӑн пек, Михаил Николаевич. Ҫук, ҫук, омик мар. Ҫавӑн пек, вуланӑ. Наципе культура автономийӗ те, общественное объединение пӗтӗмпех виҫӗ шайлӑ пулаҫҫӗ. Паллӑ. Вырӑнти, регионта, федераллӑ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Анчах та унта пӗрре кӑна наци культура автономи. Мӗн калас Саккун тӑрӑх общественное объединение вӗсем тӗрлӗ ят мӑлтӑраҫҫӗ. Автономи, фонд, общественное объединение, движение. Вӗсем закон тӑрӑх шишер сакӑша тӗрлӗ ятсем. Автономи вӑл, вот ҫав ҫиччӗ саккӑртан пӗр ячан анчах вӑл. Вӗсем пурте пӗр танлӑ. Федор Кузьмин мӗн мар. Федор Кузьмин ӑна суйланӑ, вот килет. Ҫуккӑ терӗ вӑл делегаци хушшинче. Вот список пур. Пур да, ну, Мӗн каласа, вот пире мӗн чӑрмантарать? Шел пулин те, вот Шупашкарта та, Шӳлектер та чӑвашсем темскер тӳрӗ пурнӑҫнех мар. Вот пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗҫлесен, пӗр-пӗрне сума сусан ӗҫе нумайтарах пулать. Ӗҫ те аванрах калать. Аванрах каять. Но шел пулин те пирӗн омитесе калама халь хӗнерех. Шупашкарта та, ытти ҫӗрте те темскершӗн пайланса каҫҫӗ, тӗрлӗ туртӑмсем пулаҫҫӗ. Вот вӑл ӗҫе тума чӑрмантаракан япала ҫеҫ. Вот хисеплӗ туссем, вот ман хӑш-пӗр ыйтусем пур. Пӗрремӗшӗ. Нумаях пулмасть, вот эрнекун эпир актив ваттисен канашӗн там членӗсем, там ентешлӗхсем, да, ЧНК йӗркелекенсем, там аксакалсем пуху ирттертӗмӗр 18-мӗшӗнче. Вот ӗнер протокол илтӗмӗр. Унта ултӑ ҫын сирӗн оргкомитетра ӗҫлеме эпир ыйтрӑмӑр. Эсӗр вот мӗнле йышӑнатӑр-ли ҫак ҫынсене, вӗсемпе ӗҫлетӗр-и? Вот ҫакӑн пек пӗрремӗш ыйту. Чӑваш наци съездне ирттерме туса хунӑ ятарлӑ ӗҫ оргкомитет. Ҫар оргкомитет функцие пӗтӗмпех панӑ президиума. Хуть темле чӑваш та, ӑҫта пулать те Шупашкарта ул ҫӗрте вӗсем пурте кӗрсе сӗнӳ пама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ирттернӗ вӑл ушкӑн та кунта килсе патӑр сӗнӳсене. Ҫав сӗнӳсем пӗтӗмпех ҫак президиум усӑ курать. Ҫак документсем тунӑ чухне. Тавтапуҫ. Ку пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ. Вот интернетра Николай Лукьяновӑн уҫӑ ҫыру унта пичетленнӗ. Президент ячӗпе янӑ уҫӑ ҫыру. Вот пирӗн пуху шутланӑ, что ҫак уҫӑ ҫыру ну, доклад вырӑнне хурса вот Николая Лукианова сӑмах пама, доклад тума, или содоклад, альтернативный содоклад. Эсӗр ҫак мӗнле шутлатӑр? Паратӑр ӑна сӑмах вот Николая Лукианова? Вот эсӗ хӑш петӗнӗнке съезд вӑл мӗнле илсе пырать? Паллах, вӑл доклад пулать, каран доклад сӳтсе явни. Доклада кам сӳтсе явас тет, вӗсем пӗтӗмпех алӑ ҫӗклесе или алӑ ҫӗклесе, или запискӑпа кутякан та делегаци пулсан, вот тухса калаҫма пултарать. Лукьянов та, ыттисем те калаҫма пултараҫҫӗ. Ну, ятарлӑ унӑн доклад пулса тесе, там, например, 10-15 минут парса, эсӗр ҫакӑн пек ирӗк памасть. Он пек сӗнӳ ҫук, курман. Ну, ӑна сӑмах пама эпир ыйтрӑмӑр, вот ӑна доклад тума. Енчен вӑл Лукьянов тухса калаҫать тесен, вӑл паллах тухса калаҫать. Ну, юрать. Он, вӑл, он хӑйӗн ирӗкӗ. Юрать, тавах. Виҫҫӗмӗшӗ, вот съездра тӗрлӗ ҫынсем, активистсем хутшӑнасшӑн. Ну, вӗсем делегатсем хушшине вӗсем кӗмен. Ну, вӗсене ирӗк параҫҫӗ кӗме унта, итлеме, вот, или там пропускной режим пулать сирӗн, вот ҫакӑн пек. Съезд пур хушса виҫ яхӑн делегат терӗм, ик ҫырала яхӑн чӗннӗ хӑнасем. Вӗсен ӑна мӗнле тунӑ? Ӑна сӗннипе тунӑ. Пӗтӗмпе сӗннипе тунӑ, списоксем пур, съезда пӗтӗмпе кӗреҫҫӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ йыхрав хуҫисемпе. А Карен съезд ӗҫне вот пресса пулать, хаҫат пулать, телевидени пулать, он ӗҫне пӗтӗмпех питӗ анлӑн кӑтартса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот пирӗн хулара пурӑнать 475 пин. Палафисем пурте кӗреймеҫҫӗ ҫав пӗр ҫурта. Ну, енчен вӗсем ирӗк ыйтсан, вот конгресса вот кунта илме, йыхрав хучӗ илме пултараҫҫӗ, да? Ҫакӑн пек. Или уже сейчас уже лимит чакнӑ? Ҫук, лимит пӗтнӗ. Ну, ӑна хуть теме япала сӗнмелле. Вот ҫыру ҫырса сӗнмелле. Президент пӑхса тухать, пӑхса тухаҫҫӗ те. Ӑна пӑхса тухаҫҫӗ, вара йышӑнаҫҫӗ. И юлашки пуль. Вот финансовый иду, вот ЧНК финанс иду. Вот мана вот паян пӗр источник калать, что вот пӗр ҫулла ЧНК машина ҫапӑннӑ, там авари пулнӑ, лешсем халь укҫа ыйтаҫҫӗ, ҫакӑн пек счет суд урлӑ замороженный теҫҫӗ, там ЧНК счечӗ финансовый. Ҫакӑн пек йывӑрлӑхсем тухса тухрӗҫ вот ҫакӑн пек вот. Ҫакӑн пек тӗрӗсе укҫи пур-и вот съезд ирттерме? Кам ҫапӑннӑ? Ну вот имӗш Архипов ҫапӑннӑ, да, июнь уйӑхӗнче там машинӑпа ЧНК лешсем вот сиен кӳнӗ машинӑна, чаплӑ машинӑна, халь вӗсем укҫа ыйтаҫҫӗ ЧНКран. Вот ҫакӑн пек мана пӗлтерчӗҫ, эп хам пока пӗлместӗп, интернетра пӑх терӗ, ҫак Чебрули сайтра. Ну, или укҫи пур-и вот ҫакӑн пек ЧНК съезд ирттерме? Сителӗклӗ или спонсор укҫипе, или патшалӑх укҫипе? Чӑваш Республикин культура министерстви йышӑннӑ тӑрӑх, Чӑваш наци конгресне съезд ирттерме панӑ 320 пин. Паллах, вӑл пӗринчен пӑхсан укҫи ҫителӗклӗ туйӑнать, анчах та сейчас смета расходов пур унта йӗркеллӗ. Унта тунӑ ӑна финанс ҫыннисем. Паллах, вӑл укҫи вӑл сахалтарах. Анчах та ҫав 320 пин укҫа вӑл пур. То есть укҫи съезд ирттерме сидеть? Мӗнле калас ӗнтӗ, съезд вӑл пурпӗр иртсе каять. Но нумайрах панӑ пулсан, конечно, аванрах пулатчӗ паллах. Ну вӑл ӑҫта кать вӑл? Вӑл хӑнаса кӗтсе илме, канцтовар илме тӗрлӗ, вот халь эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ, в общем, съезда ирттерме тӗрлӗ-тӗрлӗ хутсем илме, вот вӑл хӑнаса пурӑнмалли это вот это гостиница тӳлеме, вот пӗтӗмех ҫавӑнта каять. Юрать. Ну, пулчӗ манӑн, тавах, тавтапуҫ.